Hello, local church, everybody. ローカルチャーチのみんな、こんにちは。 How's it going, 元 guys? 気ですか？ Good to see you again. You're looking good as always. いつものようによく見えてます。また会えて嬉しいです。 You're also looking good as always. ありがとうございます。 You're looking a bit dressy compared to me. I look quite で casual しょ today. ちょっとカジュアルに見えますけど、大 No, 丈 I'm casual. You're looking very premium. 夫。プレミアムす Very ぎた。 premium. I'm representing this is not the San Antonio Spurs, okay? Just to let you know. 何？スパーズ If you know, you know, okay? This is God's football team, all right? 神様のフットボールチームの来てます。 Yep, Tottenham Hotspur. Okay, so like I said, welcome. Good to see you again. But let's get straight into our 1-point message for the week. ワンポイントメッセージにようこそ始めていきたいと思います。 So I'd like to speak to you today from the title, God is an Investor. タイトルから言っていきたいんですけど、神様は投資家です。 God is an investor. 神様は投資家。 So what is he investing? In what does he invest? じゃあ神様は何に対して投資してるか？ Well, what is his investment? 神様の投資は何だろう？そもそ It's も。 you. あなたです。 It's you and it's me. We are God's investment. 私たちが神様の投資です And ね。 he is investing in you and I. で、あなたと私たちに対して神様が投資してくれてます。 And like any good investor, God is expecting a return. He's expecting some ROI. でもちろん投資してるから神様はそれに対してね、投資の利益っていうのを求めてると思います。 Now, I don't want you to misunderstand. It's not like, you've got to bring some return on God's investment. Otherwise, you don't get to go to heaven or something like that. We're not saying that, okay? でも間違いないでほしいのは、その神様が投資してるからといってあなたがこうなんかね、返さなきゃいけない、返さないと救われないよっていうわけではないです。 It's not like that, but God has invested in you and I. そうじゃないけれども、あなたと私に対して神様は投資してくれてるよっていうこと。 We've all been entrusted with so many things by God. で、神様が私たちに対してすごいいっぱい信頼してくれてる。 Right? There's so much stuff, not she and I, but like He's given us so many things. 私たちに対してね、いろいろ与えてくれてる。 And, one of those things, I mean, the greatest thing is just your life in itself. で、まずそのあなた人生こそが神様からのギフトだと思います。 And all of the things that come with, living the life of a believer. で、信じるものとしてね、来てるものっていうのがもう与えられてるものだと思いま Right? All of the good stuff that we get in this life. す。で、この人生においていろいろもう全て手に入れられてるもの。 We don't have to return on the investment. It's okay. We're forgiven if we believe in Jesus. Amen? で、この投資に対して返すものはないですね。もう全部与えられてる。 But if we do, Sure. God says, hey, if you give me a good return on my investment, I'm just going to give you more and more. でも神様が言ってるのは、そのあなたに与えたものをもっと使って増やしてくれるんだったらもっともっと与えるよって言ってる。 And that's called reward. And God is a good father and he uses rewards for his children. で、これがまあご褒美ですね。その神様が神様の子供に対して与えてくれてる。 Right? He gives good rewards to his children. He's the perfect father. で、子供に対してお父さんがそのいいご褒美を与えてくれて Of る。 course, there are rewards in this life, but we're also talking about rewards in eternity. It's both. でもちろんこの地上でもご褒美もそうだし、その天国に行ってからのことも言ってる。 Now, Jesus, he told multiple stories to do with business and investment. It comes up a lot in the Bible. で、聖書にもね、そのビジネスだったり投資のこと結構いろいろ出てきます。 And, there's maybe you've heard of the parable of the talents. で、あとは才能とかね。 It's a little different. This is hard to translate, but like the Say- story where Jesus talks about like giving money to people and then they use the money to invest, right? Maybe you know the stories. なんかもしかしたら知ってるかもしれないけど、神様がお金を与えて、それを人々がこういろんなね事業に対ビジネスに対して使っていく。 Yeah, that's right. And today I want to look at one of the versions of that story that's in the book of Luke. で、ルカの福音書にもそういう話があります。 And the story, I mean, it's very long. I don't want to read the whole thing with you guys because that would take time. But let me just give you the Cliff's Notes, the short version. で、話自体長いので全部は読まないけれども、ちょっとまとめて話したいと思います。 So in the story, there's a nobleman, okay, and he's called away to a distant land to go. They're saying, hey, you're going to be the king. We're going to crown you king, and then you can go back to your land.
でなんかこう身分の高い人がいて、でその人がこう地方の王に任命されるから、そこちょっと遠くの都に出かけることになって、また帰ってくることになっ And た。 so before he leaves, he gets together his servants. He gets 10 of them together. で10人の家来を呼びました、行く前に。And he says, "Hey guys, while I'm gone, I want you to, invest my money. So I'm going to divide it amongst you evenly." でその自分が出かけてる間に、お金をね行く前に渡すから、同じ平等のねお金を渡すから管理してほしいって言った。 All right, no, so he says, "Invest it." で投資したんですね、彼が。 And so then he goes away and then he comes back later. で行ってまた帰ってきて、 And he's like, "Okay, man, I want to see what these servants have done with my money, how they invested it. Let's see what they did." でその家来たちがじゃあ渡したお金でね何をしたか見てみようと思って。 So he goes to the first one and he says, "Give me a report." で最初の家来にじゃあちょっとどうだったかレポートしてって。 And then he had 1 pound of silver. They each got 1 pound. He said, I turned that 1 into 10. I got a 10 times return. で1ミナずつこう渡したんですけど、それを10倍にしたよって。 And the king's like, "Wow, that's an amazing job. Well done. で王様もすごい喜んで、わすごいやったねって。 Wow, you're so good. You're a good servant." ですごいよく奉仕してくれた。 And he said, "You've been faithful with the little stuff that I gave you, and now I'm going to make you a governor of 10 cities as a reward." であげたものは少しばかりだったけれども、それにすごい忠実にこう励んでくれたね。だからもうご褒美に10の町をこう治めさせようって言いました。 And he goes to the next servant. で2番目の家 And 来 that guy says, "Hey, I did it 5 times, right? I got a 5 times return." でこの人は5倍の利益あげましたよって。 And the king says exactly the same thing. "Well done." で王様はまた言いました。よくやったって。 And he says, "Because of that, I'm going to give you as your reward 5 cities to govern." すごいよくやってくれたから、じゃあ、5つの町を治める権限をあげようって。 And he goes to another servant. で今度3番目の家来 And that servant we had a little problem with. でこの家来ちょっと問題がありましたね。 And that guy says, "Hey, here's your money back, でじゃあこれお金返します。 the same amount." 同じ金額ですもらったのと。 And he says, I hid your money in the ground. I wanted to keep it safe. でもらったお金ねこう大切にしたかったから。 I was afraid because you're such a hard guy to deal with. でもそのこうちょっとひどい、あなたひどい人でしょ。 It's kind of rude to say that. すごい失礼ですよね、それ言うの Wow, ね。 thanks very much for my money back. お Yeah. 金返してくれてあげる。 So, and he says, I know that, you take what's not yours and you harvest crops where you didn't plant. I know that you're like that, king. でこう王様あなたすごいひどい人でしょ。なんか自分じゃないものまでこう取り立てて他の人のものまで取るでしょ。 And then the king says, "What's wrong with you? で王様言いました。何が問題なんだ。どう That's したんだ。 messed up. You're supposed to invest this." このあげたお金でねいろいろ利益あげるべきでしょう。 He said, "If you really believed I was so bad, why didn't you at least just give my money to a bank or something? They could hold on and give me a little bit of a return there." で王様言いましたね、その人に。じゃあそんなに自分がね俺がひどい人間だって言うんだったらなんで銀行に預けておかなかったの。銀行に預けたらちょっとね利子がつくじゃないって。 And then in verse 24, this is Luke 19:24. We're going to read from there. でルカの福音書24 Yeah, 24から。からです。 Yeah, so it says, "Then turning to the others standing nearby, the king ordered, 'Take the money from this servant and give it to the one who has 10 pounds. But master,' they said, 'he already has 10 pounds.' Yes," the king replied, "and to those who use well what they are given, even more will be given. But from those who do nothing, even what little they have will be taken away." 王は側近の者たちに、さあ彼から金を取り上げ一番多く儲けた者に与えなさいと命じました。でも他の人が、ですが王様、あの者はもうすでにたくさん持っていますけど。王は言いました。その通り。しかし持っているものはさらに多く与えられ、持っていないものはそのわずかなものさえ失ってしまうのだって言ってます。 Wow. わおですね。 It's a heavy scripture. じゃあ思いどこ箇所ですね。 I want to be one of those servants to whom God says, at the end of my life, he says, "Well done." で自分はねその人生の終わりに神様にこういうふうに言ってもらいたいな、よくやったって言ってほしいなと思います。 Don't you want to be that one? I do. なんかそうなりたくないですか。自分はそうです。 And again, let me remind you, we are not talking about salvation. でその救いのことを言ってるんじゃないです。 We're not talking about that.
It's not like if you're a believer, you're going to get to heaven and God says, wow, you didn't give me a very good return, so you go to hell. It's not like that at all. で救われて、あ、何？ Right? Like if God says, you did not do very good return on my investment. で神様ね、投資したのになんかあなたあんまりよくやってくれなかったな、 So you're not saved あ、 now. 救われてないな、 No. 地獄行きだみたいな、そういうのじゃないです。 That's not what the Bible says. それが聖書が言ってる話ではない。 What we're talking about here is reward for doing what God has called us to do in this life. でもこのね人生において神様がこう呼んでくれてる、準備してくれてるものっていうのを話してます。 Are we using it well for His purposes? 与えられてくれたものを神様の目的のために自分たちが使ってるか。 And I think one of the first things we have to do when we look at ourselves is say, what have I been given? でじゃあ自分は何が与えられてるかなって。まず Right? Because in the story, they're each given a pound of silver. でこの話の中でね、最初にみんなお金を平等なお金もらってますね。 Right? They got this silver. 銀もらってま Yeah. す。 But what exactly have you and I received? じゃあ私たちは何をもらってるかな。 You know, besides just our life in general. で人生をねもらってる以外に。 You know, maybe it's some kind of, I mean, it could be money. It could be money. もしかしたらお金かもしれな I い。 think for most of us, to be honest, money is one of the things because I'm speaking to people who live in Japan or Japanese people, and we are all extremely rich, okay? We are the 1%, all right, as far as the world is concerned. We are the richest. で今ね聞いてくれてる人はね日本人だったり日本に住んでる人が多いと思います。でもう私たち日本に住んでるっていう時点でねもう世界で考えるとねその上の方の一般に入りますね。恵 Right? まれてます。 So I think we can say, yeah, money is one of those things. Absolutely. だからお金もその一つって言えると思います。 It doesn't take much imagination for that. Okay, そんなに money. イメージ想像しなくても The ね。 stories about money, yeah, money is part of our lives too. この話と同じで私たちもお金だと。 But maybe it's some kind of, you know, ability that God has given you. でもあとはそのなんかそれぞれもらってる能力だったり Maybe 才能。 it's the way that God has created you. もしかしたらその神様があなたを作り上げた作り方。 Right? Maybe it's the way that your brain works. Maybe you have a special aptitude for, you know, science or math or whatever. もしかしたら与えてくれたねその脳の働きだったりこういろいろ勉強が得意だとか科学だったりとかね。 Maybe it's an entrepreneurial thing. I think I can say for myself, you know, we've started a business. I think we've got that on our lives. Are we using that for God's glory? である人はもしかしたら起業家精神がねこう優れてるとかね、まあ、自分もビジネス始めてそれはあるかなと思ってます。 Maybe it's a great family. もしかしたらすごいいい家族かもしれない。 Maybe God gave you a great start in life with a great Christian family. でもしかしたらすごいクリスチャンのねいい家庭に生まれてもうそれこそが与えられてるものですね。 Maybe it's a great marriage partner. もしかしたらすごくいい結婚相手かもしれない。 Maybe it's children that God has given you. もしかしたら子供かもしれない。 And maybe God's saying in that situation, hey, raise your kids up the right way, もしかしたら believing in me. 神様が僕自分を信じていい方法で子供を育てなさいって言ってくれてるかもしれない。 I don't think there's one answer. Each and every one of us would have multiple things that God has given to us. で私たちが与えられているものっていうのは一つじゃないと思います。それぞれみんなありますね。 And again, it's not about feeling guilt, like I should be doing more for God's purposes with all that He's given me. No, no, no. But it's an encouragement saying that if you do use those things for God's purposes, for His glory, that He is going to reward you and give you more. でまた言いたいのは誰かを責めてるわけじゃなくて何かやってないんじゃないっていうふうに言ってるわけじゃなくてあなたがじゃあ何をできるかなそのパーパス目的を見つけるっていうところで何ができるかなって一緒に考えていきたい。 Understanding that there's a reward when I do the right thing for God. で神様のために正しいことをできるっていうねご褒美があるんだよっていう。 That's exciting. それがすごいエキ I サイ mean, ティングな we should feel excited and encouraged and be thinking about, hey, I'm still alive. I've got a life still left to live for God. エキサイティングであるべきだしもっといろいろできる人生だってか思ってほしい。 So I wonder what you've been given. だからみんなが何を与えられてるか考えてほしいです。You know, the thing is, the world isn't always going to understand, you know, the blessing of God or the way that we might prioritize the purposes of God in our life. で社会ではねみんながこう神様の世界とかね考え方っていうのを理解してくれるわけではないと思います。 Firstly, what is the purpose of God? What does He really want from us? じゃあまず神様が私たちにしてほしいことって何だろ Well, it's in the New Testament. It's called the Great Commission, right? God tells us. Jesus tells us directly. う。でそれがその
宣教命令に言ってあるけれども、そのイエスがね来てくれたってい Where う he とこ says, right, go into all the nations, make disciples, ろ、で弟子を作っていろんなところに神様の福音伝えてっていうところです、 right? Baptize them, teach them to obey. 洗礼を受けさせてね、その従わせる、 That's God's great mission for us, それが神様からの私たちができる大きいミッションだと思います。 right? So being a part of that. だからそれの一部になる。 Not everyone's going to understand it. みんながみんなそれをね他の人が理解してくれてるわけじゃないと思います。 People might criticize you for the way that you spend your time or the way you spend your money or the way that you do your life. もしかしたらその周りにいる人がねあなたがどうやってお金を使ったり時間を使ったりするやり方にもしかしたらこういろいろ言ってくるかもしれない。 They don't understand the blessing of God. もしかしたら神様のその祝福っていうのを理解してない人もいると思います。 They don't value what He values. で神様がこう価値を置くものにみんながみんな価値を置いてるわけではない。 Like in this story, right? The king says, hey, give that one from the guy who got no return, and I want you to give it to the guy that has already 10. でその最後にねお金増やせなかった人のお金も全部取って最初に一番利益出した人に与えなさいって言ってる。 And the people said, well, what are you doing? That guy already has 10. でもみんながね言ったのはいやいやその人もうすでにいっぱい持ってるでしょうって。 Right? But God says, but that's the way that I work, okay? For whoever's done well, they're going to get even more. でも神様はいやいやそれは俺のやり方じゃないってなんだいっぱいもっと与えた人がもっと与えられるんだよって言ってる。 I was living in Tokyo back in 2011. で2011年自分は東京に住んでました。 So I was here during the disasters, March 11th, 2011. 東北大震災でね東京に日本にいました。 And it was a very hard time in Japan. ですごい難しい時でしたね日 Some 本 of で you。might remember that. Maybe you were here too. もしかしたらいた人もいるかもしれないです。 And I remember it was a crazy time for foreigners because a lot of us, our governments were saying like, get out of Japan and it's not safe. And it was a big deal. で日本にいる外国人としても難しい時でしたね。なんか政府からねいろいろ帰った方がいいよとかっていうのもありましたし。 And at that time, many foreigners who were living in Japan did leave. で実際にその多くの外国人日本にいた外国人が帰りましたね母国に。 And I don't come from a Christian home. で自分はクリスチャンの家庭では育ちませんでした。 And my parents, my family, they were all telling me, leave Japan. で僕の両親とね家族はね日本から離れてって言ってきました They ね。 said, hey, you've had a fun time playing around in that crazy country in Asia. アジアのクレイジーなね国でもういっぱい存分に楽しん All だで right, しょう。 but playtime's over. It's time to come back now. You're done. も You're うそ done. の遊びの時間終わりでもう終わりだよ帰ってき Time な to come back. もう帰ってくる時間だよって。 But that was difficult for me because I knew that God had called me to be in Japan. でも自分にとってそれはすごい難しかったです。なぜなら神様が自分がこう日本に呼んでくれてるっていうのを分かってたか And ら。 I had to tell my family, sorry, I'm staying. でも自分はこう両親にね伝えなきゃいけなかったです。ごめんねでも日本に残るって。 And even worse, I'm moving to Tohoku to start a church in で Sendai. もっと悪い話だったのがその仙台で新しい教会始めるためにそっちに引っ越すことになったん I'm ですね。 going straight to where everything is the worst. ですごい難しい状況の方に行くっていう。 But I'm so glad I made that decision. でもその決断して本当に良かったなと思います。 We saw so many miracles, lives changed over the years that I was there. でそこにいた期間で Incredible. ねすごいいっぱいのいろんな奇跡を見れました I。still have a lot of great friends from that time that I spent up there. でそこで過ごした仲間たちまだねすごいいい友達です。 And I hope that at least in that one part of my life that when I meet God after this life is finished, that He will say, well done, at least with regards to that. 自分の人生の一部でね神様がね最後終わった時によくやったって言ってくれると思います。 I don't think I'm any better than you or anyone else. で別に他の人より自分が優れてるわけではなくて、 Because God didn't call you to start a church in Sendai or whatever. Like, that's fine, but He would have had things that He has called you to do. I wonder what those things are. もちろんみんながみんな違うしみんなが仙台で教会始めるって言われてるわけじゃないと思うし、だからこそみんながこう何に神様から呼ばれてるか。 And I just pray that for you too, friend, that when this life finishes and you meet God face to face, I just pray that He would say, well done to you as well. だからこそこの人生が終わった時に神様があなたに対してもよくやったって言ってくれると思います。 So it's not a time to feel guilty, だから罪悪感感じるっていうわけではない right? です Because ね。 we're all こ still here today. れでまだ私たちここで生きてます。 So we can choose to live for God more if we feel if we're, convicted to do that. だからもっとこうやろうってね改心してねこうできる人生がまだまだ残ってます I ね。 can use my time for the purposes of God. I can use my money for the purposes of God. だから神様の目的のために自分の時間だったりお金も使います。
you know, whatever the gifts and talents that God has given you, maybe to sit in your living room and talk to a camera. You can do that for God. I なん don't か神 know. 様のために何でもできることを、まあ、リビングでカメラに対して話すとかね、何でもいいんです。 Sorry, I can only think about myself. I don't know what God has called you to do, 今 but の I think 自 you 分の do. 例ですけれども、神様は必ずあなたに対して And if you don't know, you can pray to God. He'll tell you. でもしまだ分かんなかったら祈って神様に求めるべきだと思 You い can ます。 seek Him, read the Word, get into the Bible. で神様の言葉、聖書を読むのもいいと思います。 Man, I'm excited. すごいエキサイティン I グで just す want to よ live for ね。 God. 神様のために生きたいなと思います。 You know why? なぜだか分かりますか？ Because He rewards faithfulness. なぜなら神様はその信仰がある人っていうのをご褒美を与えてくれる。 You know, there's a life after this life, okay? And it goes on for a very long time. でここでの人生終わった後もまだまだあります人生が。 I don't know. Some people have this idea of like life, you know, in heaven or whatever, like that. I don't know. That there's like nothing to do in heaven. なんかね、こう天国に行った後もう何もないんじゃないかみたいな考える I 人 think もいる there's かも going to し be れないけ so much ど、 more to do. でももっともっとやることがあると思って I'm ます。 excited, man. すごい自分はエキサイティングしてます。 This life is all due to Jesus, you know. でイエスのために生きる人生。 Now, this life that we have, this life of blessing, is all because of Jesus. イエスのおかげで私たちがこの人生がある。 Because God loves us. なぜなら神様は私たちを愛してくれて Now, る you か and ら。 I, we've all sinned. We've all made mistakes that separate us from God. でみんなが、罪を犯したからこそ神様と私たちが離れちゃった。 God Himself, born as a man, He came to this earth and He lived the perfect life. 神様がこの地上に来て人間として来て、私たちは完璧な人生を歩んでくれた。 He lived a life without sin. で罪も犯さず、 And He died on the cross for our sins in our で place. 私たちの罪のために十字架にかかってくれた。 He rose again on the third day. で3日目に蘇って、 He's alive now. 今も生きています。 And if we just make that decision to believe in Him, to accept what He's done for us, we will be saved. で私たちに対してね、神様がしてくれたことっていうのを受け入れた時点で私たちは救われま And that's when this life of incredible blessing begins. す。でそれが素晴らしい人生においての祝福が始まるところです。 Where we start to get more and more this investment from God in our lives. でもっともっと神様から投資を受けられる人生ですね。 And more reward. でもっともっとご褒美を与えられて、 Living with a purpose. もっと目的のある人生で、 For a reason. 理由もあって、 A life of blessing. で祝福のある人生です。 Isn't that good? いいよね。 Let me just pray for you guys right now and we'll finish up. じゃあ最後に祈って終わりたいと思います。 God, I thank you so much that you've chosen to invest in us. 私たちに対して投資してくれることに感謝します。 Help us to have this understanding as we live our lives. 私たちがね、この生きる術を助けてください。 To think about what we can do to live your purpose for our lives. 神様のあなたの目的のために生きれるように助けてほしい。 That we would get to your side when this life ends and you would say, well done. 人生が終わった時にあなたからよくやったって言ってもらえるような。Thank you so much, Jesus. イエスありがと In your name we pray. う。イエスの名によってお祈りします。 Amen. アメン。 Well, I hope this message was a blessing to you, friends. It should be an encouragement. このメッセージがね、励ましになって祝福であればいいなと思います。Let me say again, as always, if you haven't connected with us personally, please do send us an email, drop a comment, or whatever you got to do. Get in touch. でまだコネクトしてない人、ぜひ気軽に連絡してください。 Right, we'll be getting together with people in real life and discussing the message and fleshing things out a bit. And I just think it could be a real blessing to you as well. で実際にね会っていろいろメッセージのこととか話せるのがすごく楽しみです。 Anyway, have a blessed week, everybody. じゃあいい1週間をお過ごしくだ We'll さい。 see you in the next ま one. た来週。 Bye bye now. Bye. Jenny.